Í dag þá erum við að tala um aðeins smá bókinni Agile sem er að vísu ekki droslega langt þannig að sem er ágætt, það er svo sem nóg annað að gera, klára þetta verkefni. Mér langaði aðeins að sýna ykkur planið okkar. Við erum að sjá bara að þetta er að verða búið hjá okkur, það er eiginlega rosalega lítið efni sem er að detta inn. Nú er bara aðalega til að klára þetta verkefni, það er núna á morgun og svo í dæmatímanum þá ætlum við að vera ekki með þessa samlega vista þessu verðan, þetta er bara sína þetta verkefni, fara í gegnum það. Þannig að þetta er rosalega einföld sýning, hún er bara þannig að það mæta allir með bara sínar uppsetningar, sína tölvu og setja bara í einhverjum sætum og svo munum við dæmatímakennarinn að labba á milli með hérna, smá tjekklista sem að, til að samræma. Og svo ætlum við að meta verkefni bara út frá þessu. Og ef það er einhverja athugasemdir sem menn vilja koma framfæri, til dæmis einhverja leiðir sem menn fóru eða eitthvað sem menn náðu ekki að klára, endilega bara látið vita það, allt sem að hjálpar er fínt. Og síðan ætlum við að, svo kíkjum við náttúrulega á þetta líka, en þetta á að vera frá megin matið og þá náum við að skila þessu svolítið hratt frá okkur matið og þessu. Fyrir þá sem að lenda í verulegum vandræðum með þetta verkefni af því að þetta er nú þannig að verkefnin þau gilda talsvert þá höfum við tíma upp á að hlaupa að bjóða mönnum upp á að einhvern veginn að klóri bakkan með þetta þannig að ef að þetta gengur voðalega illa hjá mönnum þá endilega komum við bara á tali við mig og við tökum tillit til þess ef að það er einhverjar aðstæður sem hafa komið upp sem gert þetta erfitt eða hvernig sem það er. Við höfum smá tíma til að upp á að hlaupa með það. En það er, í raun og veru þá er bara að reyna að klára þetta verkefni og þá er þetta námskeið svo gott sem komið. Ég setti inn fyrirlestur hérna sem er mjög áhugaverður. Förstagsfyrirlesturinn, hann kom að vísa ekki inn fyrir nýtt gær, bara vegna skipulegst klúðus hjá mér. Og hann fjallar scalability og concurrency, mjög skemmtileg topic. Þetta er praktisk stuff. Og í dag ætlum ég síðan að tala hérna Agile og síðan hafði ég hugsað svona samansafna prinsipum í lokin. Ég veit nú ekki hvort þetta verður mjög stórt. En síðan eftir viku, þá var þetta síðasti fyrirlesturinn okkar. Og þá ætla ég að tala bara draga allt saman og fara í gegnum lokaprófi. Og markmiðið er að segja ykkur hvernig lokaprófi er uppbyggt, koma með dæmum spurningar. Og undirbúa það þannig að þegar að menn labba inn í prófstofuna, þetta er einhver prófatími sem mann ekki hvenær er, að þá er allir með þá hreinu hvað þeir eru að fara að gera. Þetta er líka gott upp á undirbúningin því að það er, þegar það er svona mikil verkefni að vinna þá eiga menn kannski setja að læra forganga að lesa allt lesefnið. Þannig að þetta geti hjálpa líka við það að undirbúa sig fyrir próf. Þannig að endilega, þetta er ágætt að mæti í þennan tíma allan hana. Nú síðan í síðustu vikunum þá er í raun og verið ekkit annað en bara hérna undirbúa prófið. Það verður viðtalstími hana í fjórða sem að þar sé að það verður ekkit efni lagt fram í þessu. Við erum komin með allt efnið. En þessi hérna scalability and concurrency fyrirlestur kýttuðu eitthvað á hann? Hann er náttúrulega kom inn í gæðis þannig að ég ætti kannski ekki eins og að spurja að þessu en mér langaði aðeins að sýna ykkur hann hérna vegna að þess að ég ætlaði ekki að fara í gegnum þetta þannig að það er heil upptaka hann að einhverju fimm partar af þessu dóti en það sem ég fór í gegnum voru þessir hérna hluti evolution requirements bara sem er í dag þannig að þegar að þessar lausnin sem menn er að búa til í dag þær eru allt öðruvísi heldur en það var hérna fyrir nokkrum árum síðan þó að sé margt svipa en það er þetta scalability vandamál og það er ef að þið lendir í því að vinna í einhverju lausnum sem að eiga við verulegt scalability challenge þá ætti það að vera mjög hérna ánægjulegt verkefni þannig að þess að það er svona success vandamál svona luxury vandamál að ef að það er ómikið fólki sem er að nota vefinn sem þið búið til eða appi sem þið búið til þá er það bara gott. Ég talaði session state vegna þess að það er alltaf einhverja sessionur því að lotur
og lotur eru þá bara leiðu þig snerti vefþjón þá verður til lota. Og svo þegar þið farið burtu endanlega bara slökkva á tölunni, gera eitthvað annað, þá deyr þessi lota. Lotan er sem sagt og þetta er transaction. Þetta er svona business transaction. Og þá er spurningin meðan að þessi transaction á sér stað meðan þið eru að búa til fundament teimin eitthvað svona, hvað ætlaði að geyma stöðuna? Og það er basically þrír staðir. Það er clientinn eins og REST gerir mjög mikið. Það er serverinn og það er databasein. Og það er auðveldast að geyma þetta í serverinn. Það er mjög einfalt. Gallan eins og að sá að þá koma inn scalability vandamál, distribution vandamál. Vegna þess að þá ertu komið state of miðlaran. Og ef við út með 100 vélar í vélasalnum, þá er state notandans á einni þeirra af 100. Og hann loggaður inn á þá vél. Það því það ef hann fer inn á næstu vél, í næsta ríkvasti, þá er state hans ekki þar. Þá þurfum við að annarkort sjá til þess að hann fari aftur inn á sömu vélina, alltaf, eða að við þurfum að flytja sessunum á milli. Eða hafa ná hóp af vélum. Þannig að allt þetta er pælingar sem menn hafa verið að leysa síðastliðin ár. Að finna út hvernig það að gera þetta. Þetta er rosalega mikið komið í millivél. Alls konar datacenter að sjá þetta. Ef við hýsið þetta hjá einhverjum aðeilum notið, til minns Green Cloud eða Amazon eitthvað, þá er mikið af þessu er bara transparent. Við þurfum ekki að hugsa þetta. Og svo talaði um Scale Hub sem að við höfum aðeins minns, ég hef aðeins minnst á hann. En bara svona til þess að rifja upp, þá eru þessir, þetta er mjög áhugavert. Það er eitt sem ég var ekki með upptökunum, af því ég þor ekki að setja það inn á YouTube. Og það er Real World Example. Ég var að spáði að sýna ykkur það. En þetta er sem sagt challenge sem við erum með í dag. Það er þessi, það er mobile á þetta, allt saman. Vinsælustu forritunarmálin eru þessi forritunarmál sem eru notuð í mobile. HTML 5, JavaScript er huge í dag, allt of stórt, þannig að menn eru fannir að hata það, eða gerðu það ekki fyrir. Og svo er náttúrulega cloud og APIs, þetta er svona trends of the time, sem sjá þetta dominance á RMDB, Relational Management Database, það er svona að byrja að brotna núna eftir öll þessi ár. Þannig að challengein sem að ég er með í sem fyrirlestur er bara hvernig gerum við þetta. Þetta er það sem að ég er að leysa. Hvernig tekur 20.000 transaktions á sekundu? Þá erum við að setja með database og öllu. Öll sessun. Hvernig gerum við þetta? Þú varst smá græju í þetta. Þú varst rosalega öflugan database. Ef að þú ert ekki búin að leysa það vandamál að hafa database. Það virðist vera í þessum geira sem ég er að vinna mikið í. Lott á geira. Þá var það eitthvað magic. Þá eru nokkur svona tækni undur sem að bara eru þarna. Og eitt er til, hvað getið þið tekið mikið af transaksjónum á mínútu? Það er aldrei sekundur, það er mínútu. Og það er nefnilega samkeppnisaðilar þeir eru að gefa út svona tölur. Og 760 er svona stærsta talan. Við erum að fara upp í 1.2. En ég vil hins að gera þetta öðruvísi. Ég vil segja, við ætlum ekki að hafa neitt takmark á þessu. Við ætlum bara að vera með óendalegt. Óendalegt sem að þýði það ef við leysir database vandamálið af því að database er flöskuháls þá bara getur bætt við vélum. Og en þetta er það sem ég er að leysa og við erum alveg hvernig að leysa þetta bara útfæra þetta að láta virka. Hitt svona tæknu undrið það er það að menn þóli ekki databasea menn vilja hafa flat files ótrúlegt, en þeir treyst ekki databasum, af því að fyrir 1990 eitthvað þá krassaði Oracle einhverstaðar í einhverju state lottery og það er sögur, er önn við líði að það hérna er vont að nota svona relational databasa, en ég held að menn sé nú átt að sjá þessu, en mér langaði sýningur hérna bara svona rétt aðeins að renna yfir hennan fyrirlestur, svona til ekki til upprifjunar, en þá erum hérna þrjú munstur sem kom inn í þessum tíma. Við getum geymt stateið á client, server og database. Og þá eru hérna þrjú munstur. Þetta eru mjög einföld munstur. Þau bara client sensum state segir bara að ég ætla að geyma það í clientinu. Og það þýðir það að þá eru serverarnir stateless. Þá fer alltaf fram og tilbaka. Rest byggir á þessu. Ef við geymið á serverarnum þá er það fínt en þá kom inn ný vandamál. Eftir til dæmis hvað er sessjónin?
og þá þurfum við að setja geymta líka í databasenum. Það er ákveðin svona rök fyrir því að hafa í databasenum. Alltaf þessar leiðir eiga einhver svona praktísk vandamál. Til dæmis hérna, þetta er vandamál sem við vorum með hérna einhvern tímann byrjun aldarinnar. Þá lendum við í hérna svo litlum svona togstreitu við okkar viðskiptavini að þeir vildu að ef að þú værir að fylla út þennan seðil, þetta er 1x2 leikurinn, 13 leikir í aðlega enska og þannig er ég með og ef ég fer inn á þessa síðu og síðan allt innum því ég að pæla hann í barnsleik karti og þá fer ég einhvern stanna og fer og gera eitthvað sérst, fer úr þessari síðu og inn á einhver aðra síðu þannig að þessi síða er horfin nú síðan kem ég aftur og þá gerum við ráð fyrir að þeir notendur þeir séu of vitlausir til að gera nýjan tap í brásernum sko þetta var kannski ekki svo mikið tapt brásera á þessum tíma þannig að menn fóru tilbaka bookmarka svona og fara síðan eitthvað annað þá vildu okkar viðskiptavinir að þessi merki ætti að vera inni og okkar verkefnisstjóri hann sagði nei þetta er ekki í samningnum við gerum þetta ekki menn getur bara gert þetta aftur og þetta var uppspretta mikillar fundahalda menn gátu fundað allt lengstu fundinir það kom þá menn sé að þeir flugunum til Íslands til að ræða hvernig þetta myndi rappa hérna ef að til dæmis við myndum minka gluggan á Queen's Park þannig myndi detta niður í næstunni þetta voru nokkri fundir í þessu og við vorum alltaf að segja byrja látum bara brásinu gera þetta þetta er eðlilegt en þeir vildu hafa þetta reglu sko. En alltaf hana, það sem við gerðum í þessu tilfelli með þessi marks og einn forritarinn hann var bara treytur á þessu netti ekki að heyra þessa fundi sem að vorum tuðum þetta hann bara útfæri þetta í client session og hann setti hann þetta bara öll þessi merki bara í einhverja köku og tók þetta baka á byrti ef það var en þá þurfti hann að tjekka hvort það væri ekki örgulega þessi seðil og svona þannig kemur ekki inn á næsta seðil líka þannig að við leistum þetta með með hérna client session síðan vorum við líka að því að dæmi það er bara með alltaf þessu nörsli þess að við erum líka með miðan geymdan í sessioninni notandi loggari þar er miðið hans en á saman tíma þá verðum við að hafa allt að því að við þurfum að skeima allt að það er að vera trackball allt saman og þess vegna var þetta sett inn í databasin líka þannig að sessionir geta verið víða nú svo talaði ég líka distribution strategyr og hvernig þú dreifir lóti milli véla það var í tískuðing þegar maður gerir þetta svona að setja öll objektin inn á sína vélar ef þú gerir þetta á fine-grained það var vandamálið þá er þetta bara nettraffík á milli margar lausnir sem að fóru upp voru settar upp svona þannig að þetta er invoice object og customer object þá er alltof mikið á milli sem fer og það er svona fóru menn í þá leið miklu meira að gera lausninar svona þar að segja þetta er kallað x-scaling þá er bara allt klappið sett inn á margar vélar og þá eru bara margar vélar í gangi og hérna síðan þessi scale cube sem ég hef talað og er aðeins útskýrður í þessu vídeo sem upptökum þannig að ég er með x-scaling sem að þýðir bara það ég duplikar systemið, það sýnir ykkur dæmi á endir og síðan er y-scaling þá get ég í raun og veru sett ef ég er með svona servisa ekki object, þetta er servisa sem er þá cluster af objectum bara haugur á objectum saman sem mynda eina heild þá gæti ég dreift álæðinu, við erum með kannski með það sem er mikið notað á ákveðnum vélum og það sem er minna notað á færri vélum, þá geti ég dreift kóðanum yfirleitt þá já, þá geti menn bara fara út en þetta er flóknara, miklu flóknara en það er setaskeiling sem er vandamálið yfirleitt, því að það því það þá myndir þau í raun og veru dreifa gögnunum líka og þá ert ekki með eitt database heldur marga database og hér er dæmi með x-scaling, þetta er svona setja við upp, svona setja flestir upp. Við erum hérna með bara load balancer fremst og þessi load balancer, þetta eru flóknar græjur, bara Cisco box sem að er enn og eru ráta inn á mismunandi pör og það er kallað server affinity hérna
þá notum við bara þetta fyrirbæri. Þannig að ef að kemur inn session, hún fer inn á web 1, þá fer hún alltaf inn á web 1. Það bara fara allir inn á web 1 sem að gera það í upphæði. Þeir sem fara inn á web 2, þeir fara alltaf inn á web 2. Þetta heitir server affinity, þá stýrur við trafíkinn inn á, á sama serverinn alltaf. Svo bara bætir við. Eins mikið og þú vilt fá á orku. En það gerir það verkum að database er ennþá bara flöskóls. En eins og uppsetningin er hjá okkar kerfi, þá er það þannig að þú ert með Apache sem er bara fyrir statíska contentið og er í raun og bara router þannig yfir og svo er allt klappið inn á, allt okkar stuff er inn á þessum JBoss sem heitir Wildfly núna. Það er bara allt kerfið að keyra í Tomcat held ég að sé og svo fer hann í databasein. Þannig að settur uppsetninga. Ef ég er með clustering þá er það þannig að þú getur farið og hvaða server sem er og sessionin migratast á milli. Það er þetta stílt. Það stætið það flýtur á milli. Þetta getur verið þægilegt, þá er alla vélarnar bara eins. Þetta er bara eins og bara stateless. Og fyrir forritunina þá er þetta eiginlega bara eitthvað sem skiptir engmáli. Hvor leiðin er. Við bara forritum okkur laust og svo er bara eitthvað uppsetning og hérna eða einhver middleware sem sérum að ráta þessu. Svo er ég með eina formúlu þarna sem er mjög gott að kunna. Kemur alltaf upp. Þetta er fyrir hérna performance speeda. Það er að segja ef ég er með forrit sem er að gera eitthvað og 20% af því sem er að gera, ef ég get speeda upp 10 sinnum, þá myndi það gefa mér 1,22 hraðari lausn. Og sjáum við líka að ég myndi gera 1000 sinnum, þá er það svo rosalega mikið. Þannig að ég get aldrei farið meira heldur en þessi 20%. Sem að þýði það að það borgar sig að optimisera tímafrekasta hlutin fyrst og svo heldur áfram. En allavega, þetta er allt saman í fyrirlestri, þannig að við skulum ekki endurtaka á mikið af þessu.